Сайре дика хийла шун, мехкахой, кердача хоамий выпуск я эфире. Тахан дерригача дунен тӀа белгалдоаккхаш да хьехархочун ди. ХӀаьта из хьакъоастадара бола соцам 1994-гӀча шера тӀаийцар. Тахан цхьаькха а цхьа бахьан да вайна хьехархошта баркал ала, уж даькъала бувца. Ховш ма хиллара, ГӀалгӀай мехка къаьстта дукхагӀа терко ю дешара-кхетам лакхбеш дӀахьош болча балха, цу декъе къахьегаш болча наьха къахьегама. Укх тӀехьарча шерашка республике хьалъеш йола дешара учрежденеш цу деша тешал деш я. 704 сага лаьрхӀа керда ишкол хьалъяьй укх шера Наьсаре Юбилейный оалача микрорайоне. Иштта цхьаькха цхьа ишкол Илдарха-ГӀалий тӀа хьайийллай. ДӀадахача шера ворхӀ объект хьайийллар республике деша ха йоацача берашта лаьрхӀа. Ийс ишкол эксплуатаце дӀаеллар. Цунца 6500 моттиг совъяьлар вай дешархошта. 6000 моттиг деша ха йоацача берашта вӀаштӀехьаяьккхар. Таханарча денца республика беррига хьехархой даькъала бийцар региона кулгалхочо. Масса йолча профессешта юкъе эггара лоархӀамегӀа ба хьехархочун болх. Цу декъе къахьегаш бола нах духхьал книжка тӀара материал дешархошта дӀаялар йисте боалаш бац. Бераш дезаш, царца болх бе чам болаш хила веза хӀара хьехархо. Иштта къахьегаш хьабоагӀача Наьсарерча ялхлагӀча ишколера хьехархоех дувц тха корреспондент Муталнаькъан Нажмсари. АргӀанара урокал сихлуш я ИбрахӀим Хьава. Кхувш боагӀараш масал эца долаш хила веза хӀара хьехархо. Кхетам, хьаькъал, эздел, уж куцаш ма дарраш довзийташ хила веза цу тайпа говзанча. Хьехархочун керттера декхар дешархо визза саг волаш хьалкхувргволаш ший низ кхоачардар да. Цу уйлаца дийзад хьехархочун Албакнаькъан Хьавай деррига вахар. И сразу давайте вспомним с вами биогенные элементы, которые входят в состав всех органических соединений. Их четыре всего. Углерод, да, четыре. Водород, азот. Пожалуйста. Углерод, водород, азот и кислород. Молодцы. Массаза санна духхьал хьехарал совгӀа дукха кердадараш юкъе доаладе хьож ИбрахӀим Хьава. Урок дӀахьош лоархӀамегӀа дар ладувгӀархой терко тӀаозар да. Дукха керда хӀама дагадоагӀа хьехархочун берий дешарцара чам совбаккхар духьа. Ловзар хьисапе урок дӀахьош, викторинаш, конкурсаш оттаеш, презентацеш, флипчарташ вӀаштӀехьайоахаш. Зажигаем спиртовку. Наливаем в демонстрационную пробирку коллоидный раствор белка в дистиллированной воде. 30 шера болх баьча ИбрахӀим Хьава даькъачох бераш духхьал дукха дезарах хьехархо хургвац. Ший беррига низ ха а ца кхоеш, царна дӀаяла еза кхувш боагӀарашта кхетам бала ловш волчо. Профессию я выбрала уже давно, ещё в детстве. У меня был очень хороший учитель начальных классов Скрылёва Людмила Сергеевна. Она для меня была просто идеалом требовательности, идеалом ответственности. И, смотря на неё, мне всегда хотелось быть только учителем. И вот мои все детские игры заключались вот в игре в школу. Я играла с игрушками, была всегда учителем, в принципе, для этих игрушек. Вот мне кажется, что этот человек повлиял на выбор моей профессии. И нисколько я не жалею, за 28 лет своей работы я ни разу не пожалела о том, что я выбрала именно эту профессию, потому что другой профессии я просто себе не представляю. Я бы не смогла себя реализовать нигде, кроме как в школе, наверное. Профильни классаш я ялхлагӀча ишколе. Биологе урок я хӀанз химико-биологически итлагӀча классе дӀахьош. ДукхагӀбараш лораш хила лаьрхӀаш ба. Цудухьа профильни предметаш дагахь хов царна. У нас в неделю 6 часов химии и 4 часа биологии. Также 4 часа физики, так как сейчас при поступлении в вузы нужна ещё и физика. Это, конечно, радует. Сложно, но мы должны стараться, чтобы хорошо сдать ЕГЭ. Примером послужил мой учитель биологии, мой учитель химии. Именно они направили меня в эту сферу, так как, ну, вот просто шикарное преподавание этих предметов. Они меня вовлекли в это. Выбрала я химико-биологический, потому что в будущем хочу связать свою жизнь с медициной. Хочу дарить людям такую уверенность в себе, дарить им красивые улыбки. Цу юкъерча кабинете Пушкин Александра кхоллам бовзаш я ялхлагӀа класс. Дошо 100 шера я эрсий классик, къона хьехархо йолча Мусай Мадинайна дукхагӀа еза тематика я. Литератураца чам хиларах шийна гаргагӀа йола професси хержай цо. Мороз и солнце, день чудесный, ещё ты дремлешь, друг прелестный. Пора, красавица, проснись. 26 шу даьнна я Харсинаькъан Мадина, шоллагӀа шу да из ишколе хьекхаш йола. Къона хьехархо бӀаргавайча хьакхашта хул бераш. Бакъда Мусай Мадина духхьал филолог хинна ца Ӏеш, психолог я. Сона новкъостал даьр из болх лахъяьнна, са эггара хьалха хинна йола хьехархо яр, тхона цу хана русский язык хьехаш яр из, эрсий мотт хьехаш яр. Ший беш бола болх тхо деза дезаш, тхоца иштта имирза йолаш, иштта хьехар цо тхога, и ший мотт хоза хетар сона, дика кхетар са цох. Из кхеташ са хиларах, ховш хиларах, цо берашта хьалхашка са иштта хьалха яхарах, цхьацца долча хана хала иштта оценка оттаяр, са кхы а дукха дӀатӀагӀертар, цу метта дика аз Ӏомабе гӀерташ, ха гӀерташ. Из бахьан долаш сона цкъа хьалха, эггара хьалха хьехархо езаялар, цун тӀехьа уже мотт безабелар. Хьехархо моллагӀча сагах хила йиш я, бакъда из професси геттара дика карьера де аьттув хӀаране бац. Цудухьа хьехархо яха дош сага вахарца дӀаийна оамал я. Действительно, стоит быть учителем ради того, чтобы встретить выпускника, который тебе говорит спасибо. Встретить ребёнка просто сегодняшнего с улыбкой, который заходит с улыбкой на лице в школу, который приносит тебе этот букет цветов в огороде собранный. И благодарность родителей. Мне кажется, что ради этого стоит быть учителем. МутӀанаькъан Жамсари, Йовлой Зарема, Хьулхой Хьамзат, «Керда хоамаш». Хьамсара мехкахой, вайна ховш ма хиллара, тахан шоллагӀа ди да Магасе митинг латта. Цига арабаьннача наха леладу гӀулакх шоай къамах дог лазар, мохк безар да. Из иштта дале а, Ӏаьдала бокъо массане а лорае еза, цу хьакъехьа къамаьл деш ва ГӀалгӀай Республика прокуратура болхло. Прокуратурой Республики Ингушетия отслеживаются данные о проведении в республике массовых протестных акций. Согласно информации органов государственной власти и местного самоуправления республики, уведомлений о проведении массовых акций в указанный период не поступало. Обращаю внимание на то, что в соответствии с федеральным законом о собраниях, митингах, демонстрациях, шествиях и пикетированиях, если уведомление о проведении массовых акций не подано в установленный законом срок, то организация таких мероприятий и участие в них являются незаконными. Таким образом, действия организаторов и участников проводимых массовых акций подпадают под действие статьи 20 прим. 2 об административных правонарушениях. Указанной нормой предусмотрено наказание для физических лиц в виде административного штрафа до 300 тысяч рублей или обязательные работы до 200 часов, или административный арест на срок до 20 суток. Обращаю также внимание на то, что неоднократно, в том числе повторное совершение нарушения порядка организации и проведения массовых акций, является уголовным преступлением, предусмотренным статьёй 212 прим. 1 Уголовного кодекса Российской Федерации, за которое предусмотрено наказание до 5 лет лишения свободы. Следует отметить, что если незаконные массовые акции сопровождаются применением насилия, погромами, поджогами, оказанием вооружённого сопротивления представителям власти, это также является уголовным преступлением, которое предусмотрено статьёй 212 Уголовного кодекса Российской Федерации. Наказывается лишением свободы до 8 лет, лишения свободы для участников, до 15 лет для организаторов, а призывы к совершению таких действий до 2 лет лишения свободы. Хотелось бы сказать вот ещё о чём. Мониторинг сети интернет показывает, что далеко не все пользователи соблюдают разумные границы критики органов государственной власти и конкретных их представителей, и зачастую опускаются до прямых оскорблений. Кроме того, что это просто некрасиво и недостойно, это ещё и уголовно наказуемо. Статья 319 Уголовного кодекса Российской Федерации предусматривает наказание в виде штрафа, обязательных исправительных работ. Не хотелось бы, чтобы сложилось впечатление, что прокуратура кого-то пытается запугать. Но думаю, что будет правильным, если мы лишний раз разъясним людям, что такие вещи могут быть наказуемыми. ГӀалгӀай, нохчий мехкашта юкъера доазув белгалдоаккхаш дӀадихьача хоржамах дар ма-дарра довзийт Халкъа Гуллама депутат волча Белхароев Якъуба. Со депутат ва парламента. Цхьа-ши ди хьалха голосовать даьд оаха селхан. Оаха голосовать деш, чу-чу дийхьа хьалха денз цхьа вопрос ювцаш латташ я, чу-чу цхьацца сторонникаш болаш бар, противникаш болаш бар. Но селхан самар дийнахьа оаха селхан оаха голосовать деча хана, чу-чу дийхьа мишта хилар аьлча положени, 25 депутат вар, цхьанне бюллетень хьаийцанзар, 24-не дийхьа диъ испортить дир, 17 за вар, кхоъ против вар. ТӀаккха дийхьа уж против бараш юха хьачубаьхка, лаьрхӀа-лаьрхӀа, бюллетенаш ӀалаьрхӀа, положени хьама йингехьа дийхьа, 17 за волаш, кхоъ против волаш, положени йолаш, закон принять даь, чу-чура тхо хьаарадаьлар. Тхо чу-чура хьаара ма даьллингехьа, со за хиннавац, со против хиннав, аз иштта даь дац, аз вешта даь дац яхаш къамаьлаш дӀадоладелар. ДӀадоладелча аз яхар, чу-чура вай хьаарадалалехь, тхо 15 против хиннав аьнна хӀана алац вай, яхар аз, хинна вале. Чу-чу цхьаккха хӀама ма аьлар, цхьаккха саго, со против хиннав аьнзар, оаха против голосовать даьд аьнзар, Тайное голосование йига аьлча, 18 кулг айдир тайное йига йолча. Открытое голосование йоацаш, цу 25 депутата 18 кулг айдир тайное голосование йига йолча. Значит, ши тхьовра денз хьа запланировано долаш голосовать даьд оаха, закон хьа даьд, закон чакх а даьннад. Лично аз айса голосовать даьд, Даьла элча, Даьла салам хилда цунна, Мухьаммад пайхамара, Илсхан-Юртара Хьажийна, устаз БатӀена вирд доаккхаш се хилара. Илсхан-Юртара Хьажас йоах, устаз БатӀега хьаяьнна. БатӀе йоах, Илсхан-Юртара Хьажас аьлар сога, йоах, сай устаз: фортанца да хьона гӀалгӀай, нохчий доазув. ТӀаккха тхога тха БатӀе хьаяьннад из, СурхотӀара Хьажас, доазув фортанца да шоана, аьнна. Фортанца дий ер? Да. Фортанца доазув дале, тхога тха устаз хьаяьнна дар ер, аьнна, сайга сай устаз тӀадиллар хьадаьд аз, за кхаж тесса аз. Цу закона за кхаж тесса аз, со противник вале, со мала вале, сай устаз яхар дергдолаш ва со, сайна тӀадиллар. Илсхан-Юртара Хьажас хӀаьта аьлча дергдар аз, ер удинет мел волаш вола саг цӀендур оттар. Пайда доаца къамаьлаш ма дувца. Вай нах, дий хьона, укхаза ара боахаш, дий хьона, шийлача нах а лоаттабеш, боккхий нах Ӏоховш бе, уж нах а ма кхестабе. Аз яхар деш варе, сога ладувгӀаш волчунга ях аз, аз дехар ду шуга совца. Вай дика доахкар вай, дика яр вай, положени дика яр вай, мохк а дика бар вай, вай сайташ бакъахьа да хӀанз. Из да шоана са къамаьл. Со противник ва ма йоах, со враг народа ва ма йоах, удинет мел вар лон вале, Далла, пайхамара, устаз яхар дергдолаш ва со. ГӀалгӀайчен хьал ирча ца даккхар, мехка машар ца тохабар дехаш ба республика бахархой. ХӀаьта тахан латташ дола сурт къаман барт чӀоагӀа хилар хьагойташ да. Зулам моллагӀча метте хьагучадала тарлу, цудухьа къаьстта кагирхой сабаре хилар дех боккхагӀчар. Я считаю важнейшим политическим событием, наверное, за весь период, за всё время образования нашей республики. Любой субъект Российской Федерации должен иметь чётко определённые границы. Со временем мы поймём, что это важнейшее политическое решение, это проявление политической воли руководителей наших республик Юнус-Бека Баматгиреевича Евкурова и Рамзана Кадырова с чеченской стороны. Неправильно, когда субъект Российской Федерации существует без чётко определённых границ. Мы никому ничего не уступили. Нам никто ничего не уступил. Равноценный обмен территориями, то, что мы называем выравнивание границ. Нельзя, чтобы постоянно эта проблема висела. Проблема, которая в перспективе могла бы вызвать какие-либо конфликтные ситуации. Нельзя эту проблему оставлять нашим подрастающему поколению. Судя по важности этого решения, совершенно очевидно, что принятие такого решения, такого мероприятия потребовало у руководства нашей республики и у руководства соседней республики железной воли, железной политической воли и мудрости. Уверен, что со временем мы поймём, что это было очень важное решение, и которое позволит ещё активнее развиваться двум нашим республикам и в социально-экономическом плане, и в смысле добрососедских отношений. ХӀанз тахан хьаэттача хьалага хьежачул тӀехьагӀа хов сона, ер, оказывается, лаьттанцара гӀулакх, доазонцара гӀулакх мел чоалхане да, мел хала да. Ну, в любом случае, цхьан дас ответственность дӀатӀаийца, цхьа да кӀал а этта, цхьан дас хьона кулг яздаь, фуннагӀа дой, хьаде дезаш ма дий из доазонцара гӀулакх. Цудухьа, Даьллахьа, сайга хаьттачул тӀехьагӀа хӀанз тахан из вопрос хьона, из ответственность дӀатӀаийца, из хӀама хьона дӀакъайлача наха баркал ала лов со депутаташта, кхычарна, цу гӀулакха ответственно болча наха. Почему? Потому что до бесконечности герзаш вӀашта духьал оттадеш, эгӀарбаш хьалтӀабоагӀаш, ераш ӀотӀабоагӀаш, герзаш вӀашка оттадеш хьона. Даиман из года в год лаьтта дад ма чит из. Цкъа хьона ловза яьккха хӀама хьона цкъа эккхаш а хул. Даьла къахетамца, вот, личное сомнение из я цох. ХӀанз хьона шоай корзагӀбаьннараш дӀа успокоиться де да, со временем хьона дӀакхетаргба, из динза да доацаш дола хӀама цкъа хьа а даь хьона, дӀа из даьчул тӀехьагӀа хьона аттагӀа да-кх из. Сога хаьттачул тӀехьагӀа хӀанз тахан аз цӀаькхаза ях, укхаза тахан укхаза эттача хьало хьона дӀакхетаваьв со, из мел хала хӀама хиннад. я хьалхагӀа фу деш из деш да хьона, фу къамаьл да из, между братьями не должно быть границы яхаш дола къамаьл, цар, валлахӀи, дера цох цецвувлаш хьона, хӀама венав со. Ну, хӀанз хайра сона из, хӀана откладывать деш хиннад, тахан эттача хьало. Мехкахошка кхайкар ду аз. Шоай Даьла, пайхамара шо дӀахозаш дале, боккъала шоай Даьла, пайхамара, устаз да. Вай дезал мичаб хьажа, вай дезало фу леладу хьажа. 92-й год гаьна мича дар из, вайна бӀарга ма дайнадий из хӀамаш. Дилха ма дилхадий вай, дукха вордаш коа ма ийхай вайна. Цу митинга вайна беркат даьннадац шоана, даргдац шоана, Ӏаьдал чӀоагӀа да вайна, чӀоагӀа да шоана Ӏаьдал. ХьатӀаийжа латташ гӀазкхий войск да шоана. Шоай Даьла, пайхамар да шо, дехар ду шуга, бу, укх ГӀалгӀай мехка мел волаш вола шо, бу, хьаькъал мел долаш вола саго дехар ду шуга, шоай Даьла, пайхамар да шо, шоай дезал мичаб хьажа, шоай дезал чу а боалабе, шоай дезал доал а де. Бегаш бе лаьрхӀа бац шоана, бегаш бергболаш дац шоана вайца. Делхаргда вай, кхоана лом арадовргда вай, са воӀ сагота вахавар, фуд хьажа вахавар, дӀаводаш вигавар, кора вагӀац, чу вагӀац яхаргда вай. Боккъала дехар ду, наха ду, аз а ду, мехка мел вагӀаш саго ду. Боккъала вай дезалга хьажа, вай дезалга вай чу хьожае, зулам хьадаргдолаш да шоана, зулам хьадала лаьрхӀа да шоана. Бегаш бе лаьрхӀа дац, вай паччахь сов чӀоагӀа, сов чӀоагӀа хьона, из хьона бусалба наха, из зулам хьа ца далийта гӀерташ, ший хур хьадеш ва шоана. Боккъала шоай дезалга хьажа, чу а беха, совца а бе, боккъала дехар де. Дезацар вайна зулам, чӀоагӀа дика доахкар вай, чӀоагӀа доккха зулам хьадаргда вайна, хоза дахаш ма дий вай, цхьаккха эшаш хӀама мишта вай. Цхьа сага цӀий Ӏотахийта, цхьа саг дӀакъайла ца вар. Нохчий лаьтта, вай лаьтта дӀадала мег ма дий, фуд доахк шо цу лаьттах? Ай, цига иштта мо дадий вай лаьтташ, хӀирий мехка, цхьа саг цига араваьннар, ца ваьннар, цига хьалваха мишта вай цхьанне а. Цу совций чӀоагӀа зулам хьадаргда вайна. Дала ший дикача хӀаман тӀа барт болба вай. АллахӀа тӀехьа ба вай болх. Даьла эгӀаз ма волва вайна, вайна Даьла эгӀаз вахар кхерам болаш латт шоана, вай леладеш долча хӀамах Даьла эгӀаз ма волва вайна. Дукха дика хьал дар вайга, доккха ниӀмат дар вайга, боккъала шоай Даьла, пайхамар да шо, дехар ду шуга, укх мехка мел вагӀаш волча, хьаькъал мел долча, бахаш, боккхийча наха дехар ду шуга, боккъала шоай дезалга хьажа, шоай дезал совца а бе, чу а бага. Из подписать даь дале, из фуннагӀа даь дале, вай вайнах да. Нохчий, гӀалгӀай, дерригаш цхьана хьадоагӀаш да, цхьана даьха да. Из юкъе из мотт бетташ лелараш, просто зулам даккха, юкъе из. Из подписать вай паччахьо дергдацар, шийна цаӀ ца ховре, ший къам да ма вий из вай. Ший къаман зулам ца даккха, ший молодёжь хӀалак ца байта. ЦаӀ причина йоацаш цхьа къам мича хургда, в состав России входить ма дой вай. Вай кара ята хӀама мичад. В любом случае, в 13-м году подписать даь каьхат ма дий из, тахан цо да мича даьд из. ТӀаккха решить даь хӀама ма дий из хьалха. Но Юнусо тахан из, хӀанз из йовсараш соцае ца могаш вац из. Но ший мехка да ший волна даь дий, цхьаккха зулам ца деш, шоашта кхийтта-кхийтта дӀагӀолба аьнна хет царна. Боккъала кегий нах чугӀо. Ма де, из цӀа ехай со, сона дика хов из. Вот Юнус хьадала аьттув болба, Дала низ лорба хьона. Дала дукха вахавойла хьо. Тхона веза хьо. Остальное ерунда. Пускай вот люди скажут мне, когда какой митинг привёл к чему-то хорошему, к чему привели митинги и провокации 92-го года. Ну, я, например, оказался тогда в заложниках и очень, очень многое потерял, не буду перечислять, что и как я потерял. А те люди, которые, многие из тех людей, которые призывали к этому, как-то дистанцированно в этот момент оказались совершенно в других местах. Ну, это не будем сейчас углубляться. Просто один и тот же, один раз мы наступили на грабли, второй раз наступать. Как-то так. Делайте выводы. Вот. Быстрая речка до моря не дотекает. Когда люди в каких-то серьёзных, судьбоносных решениях поддаются эмоциям, торопятся, это всегда антипродуктивно. Это история, наша история говорит о том, что мы в силу своего темперамента, в силу своей открытости, в силу своей, наверное, порядочности, неумения лавировать в каких-то ситуациях, порой негибкости в каких-то ситуациях, Вот это вот наше природное мужество, эмоциональность, оно толкает нас зачастую на поступки необдуманные, вернее, невыверенные поступки, которые, как правило, ни к чему, до добра не доводят. Могу сказать одно очень чётко и однозначно, что любой субъект, любой объект, будь то район, будь то село, город, оно должно иметь свою чёткую границу, которая определена какими-то нормативными документами. А то, что у нас между нашими субъектами не было чёткой границы, это очень, я думаю, что это неправильно. И граница должна быть. И сегодня она есть. И это самое главное. Сийдолаш долча Дала, дий хьона, ший раьза волча хӀаман тӀа, нийсача хӀаман тӀа нийслолда вай. Вай къам а, бусалба мел вола саг а. Дала йоах, дий хьона: «واستعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين». Шоашта гӀо лаха, йоах Дала, сабарацеи ламазацеи. Со сабар ечарца ва шоана. Тахан аз аргдар-кх: сабарца гӀо лаха вай къамага, сабарца, ламазаца, Ӏибадат да из. Сабарца а, сагӀанца а гӀо лаха аргдар аз. ТӀаккха Элчано йоах, عليه الصلاة والسلام: «التأني من الله والعجلة من الشيطان». Саг сабаре хилар, юха гӀерта хилар, юха озалуш хилар. Сага ший боккхаш боагӀа биста-биста, хьалхашка хьажа баккхар. Ше оалаш дола дош диста-диста, эза-эза, хьажа-хьажа, тахка-тахка алар. Саг юха озалуш сабаре хилар АллахӀагара да шоана, йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام. «والعجلة», Ӏажала яхар чарх я из. Из чарх, дий хьона, дӀахийцача сиха йода-кх из. Иштта къаьстта сиха хьо вахар, сихал шайтӀангара я шоана, иблисагара я шоана, عليه لعنة الله. ТӀаккха тахан, дий хьона, аз фу аргдар, къаьстта кегийча нахага. Кегий нах ба, дий хьона, дукхагӀа сихалуш бар, дукхагӀа, дий хьона, товсабала ца безача метте чутовсалараш, дукхагӀа хьеха ца дезача метте цӀогӀарча хьекхараш. Дала аьнна да из: «وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا». Са къахетаме волча АллахӀа лай мишта ба, йоах Дала, лаьттан тӀа лелача хана هونا, цхьаккха сага, хьайба, са доаллача хӀама баьца, цхьаккха оагӀорахьа новкъарло еш боацаш, юкъера лартӀаш боларах. Лаьттан тӀа гӀолла лелаш бола нах ба уж, йоах. ЦӀогӀарча хьекхаш боацаш, бӀеха мотт бувцаш боацаш, наха кач ухаш боацаш, наха, дий хьона, хӀамаш етташ боацаш, наха лата гӀерташ боацаш, нах боабе гӀерташ боацаш, наха къизал дорхал гучахь гӀерташ боацаш болаш бола уж нах ба, йоах Дала, са лай. «وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما». Ӏовдалча наха шоашка хитӀаб дича, шоашка къамаьл дича, Ӏовдала нах шоашка йистхилча, Ӏовдала сага дика дари, хоза дари оал ма оал. ХӀама ца оалаш дӀаболх уж, йоах, нагахьа санна хӀама ца аьлча дӀабахача, толашагӀа дари. Е цунна доагӀаш долаш дола кӀаьда жоп лу цар, йоах. ТӀаккха цӀогӀарча деттар, нах вӀашагӀбеттабалар, хӀамаш вӀашагӀэдар. Из бусалба дина могадаь дац, харцахьа лаьрхӀа да. ТӀаккха Дала йоах, дий хьона: «إن الأرض», бану Исраилаш, дӀа Миср мехкаш болча хана, цигача метте ФирӀавн-паччахьа царца къизал лелаеш, цар, дий, маӀа нах боабеш, кхалнах дийна буташ шоаш чулоаттабе. Уж корзагӀбувлаш, беха хьийзача хана Дала Муса пайхамар вахийтав царга, عليه السلام. Цу Муса пайхамарас аьннад царга: «إن الأرض لله جميعا», лаьтта деррига Даьла да шоана. Цу бану Исраилашка йоккха харцо йолча хана цар маӀа нах боабеш, цар кхалнах шоаш чулоаттабеш. ТӀаккха валла тахан латташ дола хьал е цунна сравнени яц. ХӀаьта Муса пайхамара царга алар бахьан долаш. Шо бакълуй, аьннад цу бану Исраилашка, шо бакъле безам болаш дале, шун нигаташ боккъала нигаташ Даьла духьа долаш шо дале. ХӀана аьлча Элчано аьннад, عليه الصلاة والسلام: «إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى». Сага хьа мел деш долаш дола хӀама цун нигатага хьежжа хургда. ХӀара сага ший нигат даь хӀама кхоачаргда цунга, йоах. ЦӀагӀара аравоалаш вола саг тахан, гуламе из воде, нах вӀашагӀкхийттача воде, бокъо яккха вода со яхаш из воде, митинге воде, миччахьа из водаш вале, балха из воде, сага новкъост цо нигат даь долаш дола хӀама хоастам да цунга. Нагахьа санна Даьла духьа нигат даь, бакъча хӀаман тӀехьа из араваьннар Дала аьттув боаккхаргба цунна. Нагахьа санна ший аьттув ца боале, ше дӀавахача метте, дий хьона, ше цӀогӀа детте, ше бӀеха мотт бувце, ше, дий хьона, харц хӀамаш леладе хала деза цунна ший нигат цӀена доацилга. Цудухьа цига, дий хьона, сабаре хила аьннад цунга царга, цу бану Исраилашка, Муса пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, ер лаьтта Даьла да, Дала ший хьашт долчунга дӀакхоачаргда из. Ший хьашт долчунга лаьтта дӀакхоачаргда Дала, шо сабаре хила. ТӀаккха тахан, дий хьона, вайна цу хьалат дац, вай гӀулакх-м кхыча тайпара да. ТӀаккха нах бокъо хьаеха аравоалаш волаш вола саг, Ӏаламнаха из могадаьча наха, дукха болча Ӏаламнаха могадаь дац из. Нах вӀашагӀбетталуш, дий хьона, цӀогӀарча хьекхаш, цига метте, дий хьона, тоам баца хӀамаш леладеш, наха кач гӀерташ, хӀамаш етташ. ТӀаккха ара вала воалаш вола саг, цунгахьа бехкамаш, нагахьа санна уж бехкамаш Ӏайха лорадергда аьнна, хье тийша веце, цига хьона ала бокъо лац Дала. Цига бехкамаш да, эггара чӀоагӀа дола бехкамаш да, дий хьона, сага цӀий Ӏодахар, сага кач вахар, кхалнах, маӀа нах вӀашагӀъэр. Нагахьа кхалнах, маӀа нах цига вӀашагӀъуббалуш бале, цига, дий хьона, гуламе ваха бокъо яц. Дала кхалнаха йоах: «وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى». Шоай цӀагӀа дагӀа, йоах Дала кхалнахага. Хьалха дӀабаха джахӀил наха замалахь хиннача кхалнаха леладаьр мо цӀагӀара арабувлаш, моаршашкара, маӀа нахагара пурам доацаш, хьалха дели, байракх яьккхе. Кхалнахага ма лелда, йоах Дала, шоай цӀагӀа дагӀа, йоах Дала. Шоай маьра хьакъ, шоай даь-наьна хьакъ, шоай дезала хьакъ лорадеш, шоай цӀен доал деш, шоай цӀагӀа дагӀа, йоах Дала, кхалнахага. Вай мехка хинна болаш дийша Ӏаламнах, устазаш, овлияаш, шайхаш, сабаре хиннаб, цар кхайкадаьр сабар да. Наьха цӀий Ӏодахар кхийраб уж, нах лора чӀоагӀа баьб цар. ТӀемаца, дий хьона, паччахьа духьал ма довла, Ӏаьдала духьал ма довла. Шоашта, дий хьона, шоай Далла гӀулакх деш, шоаш цӀагӀа дагӀийтача хана, шоай мехка шоаш дахийтача хана даха яхад цар. Нахага цар хьакхайкадаь васкет иштта да, тахан цхьа, дий хьона, из васкет лорадеш хоза, дий хьона, хьадаьхкадар вай, дӀахо, дий хьона, лорадала деза-кх вай тӀаккха. Халас дикагӀа ма йий из, хӀана аьлча ший яле а, ший-ший наьха. Вежарий шоашта бах, тха даь-вешийца гор, брат себе живёт, сестра себе живёт, аьнна, из мо. Вай вешта хилараш дикагӀа да. Всё равно хӀаьта барт цхьа хургба вай. Массане Дала барт цхьа болба, Дала дикадар долда. Кхыдолча хоамех. ЗӀамига болча хана денз вахара низ никъ лелабара, шоай унахцӀено терко е бахархой тӀахьехара лаьрхӀа программа юкъейоалае лаьрхӀ паччахьалкхен Думе. ХӀаьта из кхоачам боацар наха юкъера цӀендаь дӀадаргдолаш, масса йола оагӀув чулоацаш йола паччахьалкхен программа я из. УнахцӀено дегӀайоалаеш, лакхача технологе йола медицина тоаеш, кардиологически отделенеш хьаеллаш, ераш эргайоахаш дукха рузкъа дӀадохийте а, таханарча дийнахьа хала ма деззара хувцалуш дац цу даькъ хьал. Россе унахцӀенон министерствос беча хоамах, дӀадахача шера дӀакхелхача 2 миллион сагах нийсса ахаршца цӀий дика лелаш ца хилар бахьан этта кхелхаб. 2025-гӀча шера хьакхачалехь 60% совдаккха лаьрхӀ нийса никъ лелабеш болча наьха таьрахь. Федеральни программашка гӀолла дукха социальни объекташ я республике хьалъеш а, хьалъяьнна а. Царна юкъе дукхагӀа йола фусамаш берашта лаьрхӀа я. Иштта хӀара юрта культура цӀа хилийта аьнна соцам баьб мехка векалаш. Мужейш бахача наьха вахара хьал эргадоаккхаш дӀахьоча балхашта терко еш хилар тха съёмочни тоаба. ШоллагӀча классе деша ягӀаш гӀалгӀай пандар е къаман ашарашцеи безам тӀабахаб Хьакхайнаькъан Розай. Бакъда из лакха ший мишта Ӏомаеннай дагадагӀац шийна, йоах цо. Деррига ши шу хьахилар йоах кхалсаго. Духхьашха хьадийллар Мужейче культура цӀа. Берригаш юртахоша санна, цунна а дукха хьежа, доккха совгӀат хиннад цох. Хьалха халхар е вокал Ӏомаяр духьа лоалахьа ядача шахьарашка а, юрташка а ах бийзаб кагирхой. Е здани я, е Дом культуры я, укх юрта мел дола адам, воккха, зӀамига мел бар гӀаддахад вай, хӀана аьлча хьалха клуб оалар, клуб яхаш помещени яр тха, чӀоагӀа тиша, цхьаккха дара цхьа мероприяти е йиш йоацаш, хӀама де йиш йоацаш, тиша моттиг, тиша строени яр из. ТӀаккха цудухьа ер хьайилла сона дика хет, хӀана аьлча со йоккха яле а, эггара хьалха укхаза хила дезар, хургдар дика хет сона. Вай гӀалгӀай Ӏаьдала вай ворхӀе даь хана денз цхьа вай даьша массане а гӀалгӀай инструмент я пандар. 50 шера карадерза даьр дӀадалар, из да Хьакхийнаькъан Розайна керттера дар. ХӀанз тайп-тайпара аргӀагӀа дешаш 10 хилла йиӀиг я цун тоабан юкъе. Къаман вокал хьехаш совлен урокаш дӀакхоа кружок кулгалхочо. Бандар Ӏомабе безам боагӀар са, бандар лакхажа хоза хет сона. Из вай къаьнара гӀалгӀай иллеш, из хьадагӀахьача, вай хинна къаьнара гӀалгӀай иллеш лакхаш хилча чӀоагӀа кӀоарга маӀан долаш, беламе, сакъердаме ма йий вай уж. Са руководитель Роза Османовна, цунна чӀоагӀа дика лакха хул из, цунца цхьана чӀоагӀа, из моллагӀа праздник хилча, иштта лакха оал тхога вай хинна иллеш. Массехк тайпа кружоке кердача культура цӀагӀа болх беш, исбахьален кхоллам, хоровой иллех, шахматах йола. Сурташ, цкъа къаман халхарца чам бараш терко яь укхаза. Тайп-тайпара халхараш Ӏомадарал совгӀа, йоккхий мероприятеш, дукхача наьха вӀашагӀкхетараш дӀакхахьа аьттув ба хӀанз юртахой. Керда культура цӀа хьаделларца юрсардаьннад наьха балха моттигашца дувзаденна хаттар, ткъаьнне аьттув баьннаб шоашта болхлах. Вешта тха дола кружокашта активно посещать ду, бераш чӀоагӀа раьза да, школера шоай болашехь гӀадбахе хьачубоагӀа. Культура цӀагӀа я хӀанзалца хинна йоаца йоккха библиотека. Укхаза вӀашагӀтехад Ӏилмай, берий литература, иштта классика. Массадола книжка довра кхерам болча хана чу а дихьа, цхьан юкъа леладаь Гандарнаькъан Роза бахьан долаш тахан цу тайпа ганз я библиотеке. Баркал ала лов сона. Цул тӀехьагӀа хӀанз Дом культуры хьаелча, е культура цӀа, е культура кхуврч ма бий, библиотека ше ма бий культуран кхуврч. ТӀаккха из ца хилча, сога хаьттача, дешаш болчарна, школе болх беш болхлошта, моллагӀчарна, литература дезаш, цунца исбахьале езаш мел волаш волча сага чӀоагӀа накъадаргдолаш эшаш хӀама да ер. ХӀанз Дом культуры хьаелча, тхона чӀоагӀа унахьа доккха совгӀат хиннад. ХӀаьта ца ихерча ишколера дешара процесс дӀайолаеннай. Бакъда из хьовзам боацар дӀайода ала йиш йолаш яц. Ишкола керда корпус хьаелларга хьежаш коллективе, дешархое. ВӀаштӀехьаяьннай керда балха моттигаш. Цул совгӀа дешара лакхача хьале дӀагӀо долаш, замано дӀадехача куцагӀа аьттонаш вӀаштӀехьадаьхад укхаза. Очень не хватает помещений, заниматься в таком старом здании, конечно, очень сложно. Работаем две смены. Ну и мечтаем об одной смене, чтоб во второй смене уже дети могли ходить на кружки, заниматься дополнительно. Ну, трудностей, конечно, много. Мне кажется, с открытием новой школы разрешатся эти проблемы. Дукха ха яц хьежаясар, эггара халагӀа бола болх юстарбаьннаб, тхов тилла баьннаб, чу йиллай отоплени, токаӀарселгаш. Оттаяьча ханал хьалха шоай болх чакхбаккха лерхӀ гӀишлонхоша. 320 моттиг йолаш я кхаь этажах латта гӀишло. Къаьнача ишкола юхе 4500 квадратный метр дӀалаьца уллас. ХӀанз юхь дӀайолаеш я деша даха ха йоацача берашта йола керда учреждени. Боккха кӀоаг баьккха лард дӀаеллай, 120 сага лаьрхӀа я берий беш. Из а цхьаькха цхьа совгӀат да юртахошта. Берригаш кхоачамца Ӏалашо ергья шин этажах латтача гӀишло чу. Хана денз а дийна, е садик йоацаш, чӀоагӀа халонаш ловш хьадаьхкад тхо, хӀана аьлча болх бола нах, бер дӀадала моттиг ца хилча, цу болх бахара, болх дийна дӀабаха, из ницкъ долаш дийна, бераш дита саг воацаш, молодой волча семьяш ма йий вайна дукха дийна. Цар чӀоагӀа халонаш ловш яр, но хӀанз, Дала мукъалехь дийна, е берий беш укх шера дӀайолаяьяр, юха шера чакхъяла езаш я. Масех шу хьалха социальни лоархӀам бола объекташка сатувсаш баьхаб моттигера бахархой. ХӀаьта хӀанз царех бизза пайда эца аьттув хургба цар. МутӀалнаькъан Жамсари, Йовлой Зарема, Калой Зелимхан, Чахнаькъан Гапур, «Керда хоамаш». Октябрь бетта 10-гӀча дийнахьа 13-гӀча ден кхаччалца «Дошо гири» цӀи йола гойтам дӀабахьа лерхӀ Москве. ХӀанз ткъоалагӀа дӀахьош йола из акци агропромышленни декъта эггара лоархӀаме йола моттиг дӀалоацаш я. Цу метте белгалъяьхача экспозицешка хьажа аьттув ба дукхача наьха. Цул совгӀа юртбоахама декътара аьттонаш белгалдоахаш форум доакъашхой хургба. Духхьал Россе бахархой хинна ца Ӏеш, доазол арахьара 20 мехкара баьхка хьаьший бархӀ дӀадахача шера цу гойтаме дакъа лоацаш. Вай производителашца шоай хиннача вӀашагӀкхетаре 300 миллиард мехка продукци лоаттадергйолаш соцам бир цар. Масса санна хӀанз а ший продукци гойташ гӀоргья цига ГӀалгӀайче. Хьамсара мехкахой, дӀахо шун хьажа аьттув ба нохчий-гӀалгӀай доазон декъан моттиг йоацаш, Ӏаьдала болхлоша дакъа лоацаш дӀахьоча программага. ХӀаьта кердача хоамий выпуск цу тӀа чакхъяьлар. Шоана баркал, духарах бийса даькъала хийла шун.